Ac fyddwch chi fod yn islic iawn, dicrad y gegin. Neris, sy'n hwyl sy'n iawn. Iawn, ydw. Beth sy'n ti ar ein cyfer ni heddiw? Wel, mae'n Seal y Troi dydd Seal, sef Stir Up Sunday, ac felly mae'n bryd i wneud y pwdyn Nadolig, neu'r plwm pwdyn den. Wi wedi dechrau wneud e fan hyn. Mae eisiau dechrau y diwrnod cyn ni, a mae'r cynhwysion i gyd wedi osod fan hyn. Felly, os ewn ni at felly, y ffrwythau yn y blaen fyna, mae dy fi 125 gram yr un o'r gwahanol ffrwythau yna. Felly, mae sultanas, dau fath o sultanas fan hyn. Ac y rai eiraidd a rai cyffredin. Mae'r eiraidd yn rhoi fath y lliw ychwanegol. A wedyn ni, mae dyn ni cherries, ond dwi ddim yn hoffi'r glasau cherries na. Fi'n gweld nhw bach rifelus. Felly fi'n defnyddio rai morello wedi sychu. Ac beth alwn ni? A wedyn ni, raisins. Ond triwch cael rai mawr, achos mae mwy o sydd yn dyn nhw. Ie, bach mwy melus. Ydyn, ydyn, yn hollol. A wedyn ni, mlaen, wedyn ni eto ni'n canol nes y gato fe. A dyma, wel, yr eirin den, na ni, hwnna fyna, yr eirin sef prunes, eirin sych. A dyna ble mae'r gair plwm yn dod, mae'n plwm pwdyn. Ac wi'n defnyddio 200 gram o'r einna, heb gerig, a wedi chwarteri. A mlaen at y plat nesa, peel cymysg, mixed peel, fyna, rhyw 50 gram o hwnna, siwgr tywyll iawn, sy'n eisiau lot, 100 gram yn unig, achos mae lot fel ystrwydd yn ni gyda'r ffrwythau, ond yr un molasses hwnna, felly mae'n blas fel trio gyda fe. A wedyn ni, ar almonau wedyn ni, wy'n defnyddio rai o Sbeineg, a mae'r hwnna, a rai mwy fflat, torri'r un ar ran, rhyw 50 gram ar un. Felly mae'r ffrwythau yna i gyd yn y fowlen yn fan hyn. Yn ychwanegol o hwnna, mae dy fi afal a gellig fyna, wedi gratio'r un, mae'r un mewn. Okay. Un oren, un lemon, mae'r rheina mewn y croen a'r sydd, ac yn ola deg, yr alcohol, wrth gwrs mae rhaid ni cael alcohol, mae'n dolyg. Un i'n dieddol o roi stout, neu tymor, yw gwrw tywyll, mae'n droddodiad yn y teulu ni, felly rhyw 75 mil o hwnna, a wedyn ni un ar rym, neu whisky, neu frandi, un o beth chi moyn. A un llwyfwrdd o triog tywyll, os chi moyn pwdyn tywyll. Okay. Beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, am y pwdyn a'r disiau Nadolig ydy, mae'n rhywbeth traddodiadol ac eto mae gan bob teulu reseit bach yn wahanol. Os. Mae lawr i'r gymysgedd o ffrwythau a faint o ffrwythau. Mae rhai reseitio felly ar gyfer, ws, mae hwnna dwi'n, ar gyfer un pwdyn, un pwdyn dau beint, felly yn rhoi 500 gram o ffrwythau. Rhai eraill, kilo neu kilo a hanner. Cos dwi'n ffan o'r mix pio chi'n dod i'r... Na. Dwi'n mynd cyn ar hynny, os ydyn ni'n cael dewis, sy'n gadw hwnna. Ie, bydde ti'n gadw fel, ie, sy'n rhaid cael hwnna. Sori, fi'n ychwanegu'r spices nawr. Beth sy'n cyrraedd? Nutmeg i hwn, nutmeg fresh. Mae nhw'n nutmeg, mae nhw'n hedfan, mae nhw'n fyw heddi'r nutmeg. A wedyn y ddau spice aras y fi yw spice cymysg, llond llwy bwdyn o hwnna, a un llond llwy de o sinsir. A mae hwn hefyd yn bersonol, gallwch chi ddefnyddio cinema neu cloves, unrhyw fath o spices eich hun lico. Ac wedyn ni y blawd, ti'n eisiau lot o flawd, 50 gram o flawd, blawd plain, achos dyw pwdyn yn ddim yn mynd i godi lot, achos bod e mor drwm gyda'r holl gynhwysion sy'n ynddo fe. Ac wedyn ni briwsion bara, mae hwnna eitha pwysig. Beth yw'r pwrpas y briwsion bara? Mae briwsion bara yn lle hwnna sy'n neud yn bwdyn, ti'n gwybod, yn bwdyn bach wahanol, achos i ti ddim yn ychwanegu lot o flawd, felly mae'r bara mynd i gadw pethau at y gilydd, ac yn neud y bach mwy ysgafn. Wi'n defnyddio briwsion bara cyflawn i hwnna, neu llwch defnyddio rai gwyn, a jyst unai gratio rhyw dair neu bedair tafell o fara neu roi fan y prosesydd fel sy'n siwto. Cymysgu fe gyd. A beth sy'n bwysig, maen nhw'n gweud, yw bod chi fod troi fe o'r dwyrain i'r gorllewin. Ar un ffordd, ac wrth gwrs, tri gwrdoeth yn dod o'r dwyrain. I'r gorllewin. Ie, a wedyn ni bod pawb yn cael dymuniad wrth droi, wrth gwrs, i ddod â lwc dda ar gyfer y flwyddyn canlynol. Ond i'n gweud pan gerddon ni draf i fan hyn, mae'n gwynto fel dolig yma. Mae'n sydyn reit, mae'r holl space yna i gyd a'i gilydd. Mae'n rhywbeth sy'n hollol unigryw. Pan ti'n gwneud unrhyw bwdyn arall neu unrhyw disian dorth, dwi'n ddim yn gwynto'r peth ar un adolyg. Fi'n credu bod y gymysgedd o'r spaces, y ffrwythau, alcohol ac yn y blaen. Wi'n dechrau gwneud tri o un nawr. Hwna sy'n gwneud
glibaniaeth dyn ni nawr, fel ti'n gweld. Ac achos bod fi wedi gosod y ffrwythau yn y fowlen gyda'r holl hylif yna sydd oren a lemon a'r alcohol dros nos, mae hwnna'n meddwl bod y ffrwythau gyd wedi chwyddo ac amsugno'r alcohol ac felly mynd i wneud pwdin lot mwy llaeth. Right. Okay. Right, ni'n barod nawr i lenwi'r basin. Wi'n defnyddio, wel, chi ddefnyddio, mae'n llenwi basin mawr fel hyn, felly 1.2 litr ni, 1 litr a hanner yw e. Ond allwch chi wneud rhai, fi jyst yn dangos chi eisiau mae'r... Cwpl o'r llai, lle. Wneud rhai llai. Ac mae'r un yn cadw, ynddyn nhw, ti'n gwybod? O, mae'n cadw. Ti o flwyddyn i flwyddyn? O, dyn. Gallu di wneud y flwyddyn yn ar gyfer blwyddyn nesaf. Dyna di cael llunio mae'n llawn. Dyna, mae'n para mae'r hir yna, ti ni. Mae'n oed i mynd. O, mae rai cadw nhw mewn llyw oer, ti'n gwybod? Dwi'n gofyn enw, ond o'n un actor sy'n Hollywood yn bita un bob mis. Dyna di dris o'n cael un bob mis wrth i fod o plwbunolig. Dyw, dyw. Wedyn llenwi fe tri chwarter ffwrdd, papur gwrtsau mae'r i benne, wedyn ni ffoil neu cadach, a wedyn ni plygu hwnna drosodd. Ti di roi plyg yn canol hwnna nawr, plethnen fach. Pam ti'n neud e nawr? Achos wrth bod yn stemiog yn berwi, fydd yn codi tyma bach, mae'n rhoi lle iddo fe. A wedyn un o'i corden o gwmpas, wedyn neud un, dyma'r un sy'n gynt, wedyn roi cadach o'r hwnna. A wedyn ni, newn ni dynnu hwnna bant. Felly mae hwn wedi cael ei ferwi nawr am ryw 7 awr. Ac wedi oeri erbyn nawr, ond chi'n gweld... So beth sy'n eisiau gwneud nawr yw rhoi papur glân arno fe. Right. O, beth nes i'n gofio roi yr menyn, sori, menyn wedi toddi. Na me, mi wna hwnna. Yn lle siwet, siwet sy'n draddodiadol. Right. Ond achos bod lot o bobl llysieiwyr nawr ddim yn licio siwet, felly fi'n defnyddio menyn wedi toddi yn lle, neu llwch chi gratio menyn yna. Right. Byddai ti allws yna mas o'r bowl yna, nôl mewn i fanna nawr, a byddai ti gael y menyn. Ti'n iawn i gael y menyn yna fe. Pan ti'n trio neud doi bit, siarad a coginio. Ar y teg, ti'n eris. Na fe, iawn. Reit, a wedyn, mae hwnna mynd wedyn i goginio. Odi, mae mynd i ferwi menyn. Dŵr berwedig am stemio, yeah, stemio fe am unrhyw beth rhwng 5 a 7 awr dibynnu ar maint y pwdin. Fantastic. Diolch yn fawr, ti am y tro.